Nrao joto no sarui kaham, tini yo ang nrao joto no khupor the thaisu sa ye khnari choung ou. Bo khupor ma sing khe bo se, nrao ada le khnapaimo pho nung nai, ada le sipaimo pho nung nai, are phi pho nrao ba panda wo khupor kcham phi pho. Joto sahka wo le, joto ni brouh sahka wo le, siyama pho gbangma tongnai ba panda wo nrao joto no short khe sa ye khnari choung nai. Chini displace para khong sning ma wo original ration card ongphi tong ye, tini yo ration card wo pho mung mile ou, Aadhaar card wo pho mung mile ou, ongsi khe split family khe Mizoram government phai ye verify khe phaimo pho mung mile ou. Ongphi tong pho bodei khe ye, lo wo kaham khe chaphi tong pho, tini yo 88 rationing card no reject khe ye Tripura government bai khe khe ye tong ou. Ongsi khe chini Bru ni mmung uaingsa rao kaham khe soila rung ya. Omo ni tate wo ration card bai, Aadhaar card bai, sasa ni mmung bai khe mile ya thanngmo pho gbangma tong ou. Chini Bru ni mmung le skam pho kaham khe soila mai ya. Thaiha thai khe spelling sa ye ri pho se kaham khe soila mai ya om karon wo. Mizoram wo ni voter card khe yagmo pho sasa ni mmung peing ya khe se ong ye tong ou. Abo dei khe same to same ro Tripura wo pho. Chini mmung nijer no uaingsa rao soila nai khe ye spelling mistake ong ye, tini samo dei pho choungmo dei khe pho soimai ya khe ong ye tong ou. Abo dei khe ong ye tongmo bai khe ye boro wo reject khe ye chung no mung mile ya pho, are pho, are pho hing ye khe ye tenai 88 family ka ou taoh wo displace yo. Ongsi khe tini ni date khe, tini 10 tarik sei, March nokha salchi 2021. March nokha salchi, bosi saisi noi, bosi kholpheh hama. Tini yo sing khe ang ro wo bahcha ye nrao no short khe ang san choung ou. Bo khe bar se original ration card 1997 nching yo chása ye phai ha. Tini yo abo Mizoram ni mchoi mchung ye phainai Mizoram ni mma-mpha le tini yo ration card guardian thanng pho omor ayu le mai bi ya. Ration card mma mpha, aro nching yo guardian no tongnai rao thoi thanng sing khe, ro wo kroi thanng sing khe, tini guardian le chung ma sláilai ou. Tini amung de ong ha, apa de ong ha, achoi de ong ha, achu de ong ha, guardian ong ye tong pho, bung kroi thanng sing khe, bini bsa mtoi upojukto ong thanng sing khe, abo no mung slái la naima ain kroi khe se taoh wo chung no khe tong ou. Abo dei khe ye guardian nosto kari ong thanng ye, thoi thanng thanng ye, ong ye bsa mtoi je upojukto ongnai mung sláiphi khe ba le, bo le reject sei hing ye khephi ye, mairung maikha mai ya khe taingkhai tong ou. Are ong mi bo no khacha khe choungsuh ye nailai na. Chini Bru ni sahka wo mang ya bo. Chini Bru ya pho, uaingsa pho, skam pho, je jat painji pho, omor ayu le keha pho mai bi nai kroi hing ye asa ou. Si ou keha pho omor ayu le mai bi ya hing ye. Keha pho thoi ya ma brouh le kroi na hing ye ma choung ou. Thoi ye thanng pho, bini bsa upojukto ong khe ba, bung ba right tong nai slei. Mpha ni bislái guardian no ani ba. Mpha ni yakmar ba bsa no mairuh ani ma ba ain tong nai slei. Tini yo abo ma no ang short khe sa nai. Guardian kroi thanngmo ni tate wo, bo le reject se hing ye, reject khe tini ma chini nathi yo, total wo 88 families ka ou. Bodei khe se ong ye tong ou. Ong mi taoh wo ang bahcha tongphaimo bo keha. Boro wo ang nono short khe ye nouhsing rao wo ang lo phnuh nai. Original ration card no taoh wo reject khe tongmo ni tate wo. Tripura government bai nokha talha kaha mairung maikha ma chá ya khe ye ration stop khe tong ou taoh wo. Haja para pho tong ou, Naisi para pho tong ou, Haja sora pho tong ou. Bodei khe ration stop khe ye, chánai nungnai khaukchui ri ye khe ye tongmo tong ou. Ong mi, ang nrao no nouhsing rao wo phnuh nai. Ong bo ye, bo nouhsing khol wo sing khe ration card bagra tong ou. Ration card boro wo khrouhbroi kálai ja ou ration card wo. Chánai khe ba le khrouhsning kálai ja ou. Chánai ma sroh se. Bo brao ni rungtouh sei. Rungtouh bo. Naira di. Bo rungtouh bo hing mairung pho, pho kroi khaoh ye tong ou. Mairung sa pho kroi hing. Asuh khe ye Tripura government chung no ration card rao tongphi pho, original ongphi pho, khathoi ya khe ye, brao chini mmung chari soimai ya ongphi tong pho, brao kaham khe ye Aadhaar card no pho nai ya khe, voter card no pho nai ya, akhe ration card no pho nai ya khe se mung milai ya khe ong ye, Tini yo guardian bu thoi thanng ja ha. Guardian thoi thanngmo ni tate wo je bsa mtoi upojukto khe ye, khe lanai pho mai ya khe ye, taoh wo bodei khe reject khe khe temo ni tate wo khaukchoi khaukpei khe ongpai ye tong ou. Ong baoh ye, ang kauphi de saphi, kaugboi de saphi, ang nrao joto no, nouhphang bagra no ang sung ye, nouhphang bagra bai khe kauma salai ri ye nrao joto no ang khnari nai. Ong baoh ye nrao joto taoh wo khna ye tong di, ang guardian bai kauma salai nai. Tma bre khe phelai thanng mi, tma ongmo ye Tripura government ration stop khe phi, ration stop khemo no kha tamsuh kaha, ang nrao no joto sot bai khe ang sa ye khnari choung nai. Taoh wo Tripura government mairung mthaoh toimo le nokha tamsuh so kaha la? Nokha talha kaha ne ration stop toimo. Khe boro wo nokha talha ration stop khe toimo wo, abo no investigation khe yaksung ha le, nrao no chá ye nuhnaima mba panda wo Tripura government le je ma se solution khemo de tong? Nrao no Tripura government bai khe sasu, abo jai yaksung ha le chásao tora di hing mairung riyamo ro de tong? Ma pho kroi. Rangkho poicha pho ri ya. Bodei khe song ye tong ou. Nokha talha thik kaha Tripura government mairung stop khemo original ration card no reject ong mi hing ye, mung mile ya ni hing ye khe ye te ja ou. Ong mi nrao ni ration card wo brouh tongnaima le khrouhsuh ka? Khrouhsning ka ou. Chánaima naisa chánaima khe khrouhsning ka ou. Ration card khrih khrih yo mung tongmo ma khe ba le? Khrouhtham, chrai keha. Joma wo khrouhbroi, houhgra khrouhtham chrai keha. Houhgra khrouhtham chrai keha ka ou. Abo khrouhbam, abo khrouhbroima ni loh maipai pho se chánai le khrouhsning ka tong mi, kabara naima se kroi ong ye tongnaima ni bsing yo. Bodei khe se stop khaoh ye khe ye bera ye tong ou. Ong ba panda wo, nrao joto prarthana khe khruh nai nang nai, Tripura government bo no dai phroi jai khe ni ongthou. Nouhthai 88 family wo je kroi le kroi nong ha. Are pho je genuine khe tongnai rao no le Tripura government ri nong thou. Brekhe ye mung mile ya ongphimo the bai. Tini yo bodei khe stop khe phi Tripura government ba. Ong ba ye, taoh wo chung Tripura government no chung question khe mchumo khe bo sei. Tini yo Tripura government ba tma ong ba ye bsa mtoi upojukto tongphi khe, tma ba ye yakmar rimai ya ongphi tong. Bo no se question khe mchu ou. Ong ba ye chini ba, chini tribal, chini Bru ni ba panda le, ha skam thanng bu skam rao mung chari soiphi mai ya, Tripura phaikhlai bu uaingsa rao mung chari soiphi mai ya, brao chari soimai ya ni tate wo ang document wo clear ong tong pho, brao bodei khe se khe ye tong ou, mung chari soimai ya ni tate wo. Bengaluru media mo soiphi khe ba le o ni chi raisa phi ha. Mizoram government khe ba brekhe khe phi ching no. O lanma zaga khe bo, o lanma zaga khe bo AW la phi tong ha. AW lanma zaga wo khe Tripura government khe bo o la phi tong ha. Bodei khe brao snungmo juda juda, brao ni pronunciation juda ongmo the bai chini mung pento lo ha nosto khe khaoh ye, bodei khe mung chaya khe ongkhaoh ye thanng ou. Ong ba panda wo, bodei khe khe ye tongmo, bo original ration card wo nching yo, tre lakhaoh ye chá ye ma tongnai, brao pho original nching yo se, wang khe ye nouhthai thaibroi, nouh khongnoi chálai ye tongjamo sei bo. Krungha wo khebu khrouhbroi chálai tongja ou, tre krungha wo khebu nrao le brouh khrouhchu kálai ja kha. Brao khe khrouhtham. Brao pho chorai no. Chorai baihkhlai ye ration card bu kroi ja. Bo original ration card wo nching se join sasu, lahoinglai ye, baklai ye, chálai ye ma tongmo ni bsing yo. Taoh wo khe ba le split family ni soinai soinai hing ye, yakgu yakthai ong ni pho thanngmai ya, kla rao, kla rua tong pho. Khe ye nouh wo naisa khaoh ye ma tong ye, ma tonglaipai ou, ong ye tong ba ye yakgu yakthai bo ong chánai somoi bu kroi khe ye, ongphi ye tong pho bodei khe se ration card rao mthaoh ye khe ye tong ba ye, Tripura government daiphroi bo no ration card mung chaya ma no daiphroi jai khe ye ri nung thou. Ong ya si khe chini brouh khaukchui khaukpai ongpai ye tong ha hing ye, nrao joto no siri ou. Ong sing khe nrao joto pho prarthana khe khruh di, original ration card tong pho, mung phehlaimo ni tate wo, mung gothelai ya ongmo ni tate wo, Mizoram government voter card wo soimo juda, Tripura government Aadhaar card bai bank account wo soimo juda khe ongmo ni tate wo se tini yo lugo rao khaukchui khaukpai khe mai yagpai ye, tini yo chánai nuhnai kroi khe ye, kosto sasti mai yagpai ye gbangma nouhthai 88 family taoh wo are bekar wo kláipai ye tongja ou. Aboro ni bsing yo, 88 family ni bsing yo je genuine ongnai no le Tripura government daiphroi jai khe ye ri ni ongthou hing ye Tripura government no request khe mi sei. Nrao joto nai ye tongnai rao uaingsouh ye bo 88 family tini krung ye nougkha talha Tripura government bai stop khe ye tongmo no rikhouh wanaima ba panda nrao joto prarthana khe khruh nai hing ye. Nrao joto mma-mpha takhu mkhu je bo YouTube channel wo naisao ye, nuhsao ye tongnai rao le share khe lai khe lai khe ye, nrao jan jan mondoli wo, jan jan khathoimo Isor no prathona thokhruh nai man ba panda wo nrao joto no prathona kabo ou, nrao joto no prathona request hing ye ang nrao joto no siri jam sei. Khakchang ha.